arkadaşlar. Bugün çok yoruldum. Çünkü mutfakta rende ile işlerim vardı. Sebzeleri rendeledim. Bir ses mi duyuyorum? Arkadaşlar, bir helikopter değil mi bu geçen? Evet, siz anladınız. Sesindeyiz. Hadi gelsin bakalım. Canım. Güzel. İşte bu küçük yazılışı. Bu da büyük yazılışı. Hadi hecelerimizi okuyalım. A ver, ar. İ ver, ir. U ver, ur. I ver, ır. Şimdi de başına koyalım sesimizi. Re. Ra. Ri. R. Bakalım 3 sesimizle hangi heceleri oluşturabiliyoruz? R, ir, rir. R, rer. R, rır. R, rar. R, rur. R, ret. R, run. R, rak. R, ren. T, tar. T, ter. Ter gibi koku sevgili arkadaşlar. Biz hiç terlemeyelim. Hep tertemiz olalım. T, tir. T, tur. T, tır. Tır karayollarında kullandığımız bir ulaşım aracıdır. Çok büyüktür. Ağır yükleri taşımak için kullanırız. Ker. Kır. Kırın 2 anlamı var sevgili arkadaşlar. Hem yeşil bayırlar anlamına gelir, hem de bir şeyleri kırmak anlamına gelir. Biz hiçbir şeyi kırmayalım. Hele kalpleri hiç kırmayalım sevgili arkadaşlar. Kir. Kir. Hiç sevmedim ben bunu. Biz kirli değiliz ki. Çok temiziz. Kur. Ay çok severim. Kar. Bir an önce kar yağsa da biz de kardan adam yapsak. Kar topu oynasak. Lur. İr, lir. Irlar. Ağırlar. Erler. Erber. Arbar. Bir. Rakamların birincisi. Ben de okulların birincisiyim sevgili arkadaşlar. Ya siz? Bur. Bır. Çok soğuk. Bır. İr. Nir. Nır. Çok severim. Ağzım sulandı. Nar. Çarşıdan aldım bir tane. Eve geldim 1000 tane. Nar. Taneciklerine de bayılırım. Sulu. Nur. Ner. Peki
Peki hecelerimizi birleştirip yeni sözcükler oluşturmaya ne dersiniz? Hadi gelsin. Tara, koro. Koro birlikte şarkı söyleyen bir topluluktur sevgili arkadaşlar. Koru, koru. Koru, ormandan daha küçük ağaç topluluğudur. Koruları ve ormanları korumalıyız. Onlar bizim akciğerlerimiz, nefesimiz sevgili arkadaşlar. Lara, Lara özel bir isim. O yüzden baş harfi büyük yazılmış sevgili arkadaşlar. Boru, boru. Kira, kira. Arka, arka. Evet, işte bizim paramız. Lira, Türk lirası. Harika. Çok seviyorum Türk lirasını. Onu dikkatli harcamalıyız. Boşa sarf etmemeliyiz sevgili arkadaşlar. Ve en sevdiğim sözcüklerden biri Ankara. Ülkemizin başkentidir Ankara. Atatürk'ümüz 13 Ekim'de Ankara'yı Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti ilan etmiştir. Ülkemizin başbakanı, cumhurbaşkanı, bakanları ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'dadır. Ülkemiz Ankara'dan yönetilmektedir. Atatürk'ümüzün ebedi istirahatgahı da yani Anıtkabir de Ankara'dadır sevgili arkadaşlar. Ben bir Ankaralıyım ve Ankara'yı çok seviyorum. Size Ankara'dan iyi günler dilemek istiyorum. En iyisi ben helikopterime atlayıp artık buralardan gideyim. Size hoşça kalın. Rrrr, rrrr, rrrr.